Słuchajcie, jest temat. Pamiętacie, dostaliśmy ostatnio 500 i wydaliśmy te 500 na skrzynki za 500. Tym razem dostaliśmy 1000 zł i pokażemy Wam, co na rynku można kupić za 1000 zł. Zapraszamy. Czy ja dobrze rozumiem, że mamy budżet 1000 zł? Dokładnie 1000 zł. Tak. I po Twojej stronie studia są profesjonalne systemy, topowi producenci i pokaż nam, co za to dostaniemy. Mamy 3. Mamy Milwaukee, mamy DeWalta oraz mamy Kubricka. Zacznijmy od Milwaukee. Słuchajcie, myśmy te systemy, mam na myśli i Milwaukee i DeWalta TAF System 2.0, już prezentowali jakiś czas temu. Wielokrotnie, więc nie będziemy się tutaj powtarzać, ponieważ jakby sposób mocowania, wygląd pokrywy, to wszystko jest ustandaryzowane. I wygląda tak samo. Przede wszystkim myślę, że u tych producentów jest dostępna jedna wersja, więc specjalnie nie ma tutaj jakichś dylematów. Jeśli ktoś zna te systemy, pokazujemy, co można kupić, bo warto chyba wspomnieć, że w przypadku Milwaukee 3 skrzynki, minimalna cena, jaką znaleźliśmy, to jest pewnie około 1300-1400 zł. A zatem, Dlatego na szczycie się musiał znaleźć organizery. Bo przekroczylibyśmy budżet, a zatem do dyspozycji mamy karta, mamy średnią skrzynię oraz organizer w tej wersji niskiej. Tak? Natomiast w tej samej, za tą samą cenę, w przypadku DeWalta, mogliśmy sobie już pozwolić na podobny zestaw, przy czym zamiast organizera mamy najmniejszy model tej skrzyni. Warto wspomnieć, że tutaj jest pewna gwiazdka przy tej cenie 1000 zł, dlatego że z tego, co myśmy zobaczyli, najtańszy taki słupek to jest 1100, więc lekko się zakredytowaliśmy. Troszkę się zadłużyliśmy. Dokładnie. Natomiast Bartek, w przypadku Kubricka sytuacja już jest troszkę inna i proponuję, ażebyśmy tutaj trochę więcej pokazali, nie dlatego, że jesteśmy w Kubrick Studio, tylko dlatego, że mamy różne wersje tych organizerów, mimo tego, że one z zewnątrz wyglądają tak samo, oraz różne wersje pokryw. Czyli może być różne wyposażenie, różna konstrukcja. Słuchajcie, organizery na samym szczycie LM, dobrze znane, organizery z różnej wielkości kubełkami, średnia wysokość. Myślę, że tutaj nie ma co... Wąski, tak jak w Milwaukee tutaj, oraz jeszcze jeden połówkowy, tak? Więc tu już jest pierwszy benefit, mamy pierwsze 2 moduły. Dobra. Następnie, co ciekawe i zwracamy uwagę użytkowników, mamy organizery XL. I mamy 2 w zestawie i one są 2 różne. One są 2 różne. Pierwszy z nich jest z wkładem piankowym. To jest ewidentnie bardzo mocny trend. Oglądam filmy na YouTubie z różnych krajów. Widzę, że coraz więcej profesjonalnych narzędziowców, youtuberów idzie w temat pianek. Okej. My oferujemy już w standardzie świetne pianki wysokiej jakości z instrukcją, jak to zrobić, żeby zabezpieczyć swoje elektronarzędzia. Dobra, czyli mamy jeden XL, Tak. który jest w wersji z pianką, oraz drugi, który jest wersją poprawioną o 2 super długie kubełki. 31 cm, tego nikt nie oferuje na rynku, pokazywaliśmy to użytkownicy, nasi youtuberzy, kubrickomaniacy z łatwością kojarzą albo znajdą takie filmiki. Dobra, czyli popatrz, na tym etapie już mamy 2 duże organizery, organizer średni, ten taki jaki jest w Milwaukee i dodatkowo połówkowy, to już na tym etapie. Czyli w DeWalcie nie mamy Żadnego, tu mamy jeden. A tu mamy ten taki najbiedniejszy. Tak. Następnie mamy kosz, który jest bardzo funkcjonalny, czy w środku zestawu, czy na samej górze. Z 2 przegrodami. Mówiliśmy, wszystkie mokre rzeczy, jakieś tam o nietypowych, nieregularnych kształtach. Dobra, i teraz mamy 200 Profi, a zatem wracamy do tego tematu, czyli jest pokrywa Profi, tak? Pokrywa Profi. Z 2 organizerami. Statystyki mówią najpopularniejsza pokrywa, dlatego, że w tej super mocnej pokrywie dodatkowo mamy jeszcze super pokaźne organizery, które wykorzystują inteligentnie tą przestrzeń. Regulowane przegrody, spokojnie telefon, jakieś śruby. Okej, dobra. Jeszcze warto pokazać wnętrze, przypomnieć naszym widzom o tym, że 200, tak jak XL, ma super długi kubełek. Reszta dobrze znana, wodoszczelna i tak dalej. Dobra. Pierwsza z pokryw, Profi. Pokrywa Profi. Skrzynka 350 w tym wydaniu w wersji Technik, czyli aluminiowe szyny, które pozwalają montować większość standardowych ścisków stolarskich. Dzięki temu możemy sobie na tej pokrywie zmontować blat roboczy, skleić coś, kilka desek naraz uciąć i tak dalej, i tak dalej.
nowatorskie, unikatowe rozwiązanie, które wprowadził na rynek w skrzynkach Kubrick System. Okej. Więc mamy tą 350. Warto jeszcze pokazać w środku, że każda 350, niezależnie od pokrywy, może mieć i ma w standardowym wyposażeniu dwie przegrody, ale również, co jest nowością, ma możliwość montażu dobrze znanych tacek na takich solidnych żebrach. Ktoś preferuje tacki, pozbywa się przegród lub zostawia jedną z nich, proszę włóż jedną, i może przegrodę, równie dobrze tacka w to miejsce może powędrować. Mamy dwa poziomy, więc do koloru do wyboru. Dwie przegrody, dwie tacki i jeszcze dodam tylko od siebie, że Wersja Technik. do Technika mamy też takie adapterki, za pomocą których możemy wymienić Jeśli się pozbędziemy tych szyn, w miejsce tych szyn adapterki i możemy sobie to połączyć z systemem Pro, o którym jeszcze będziemy mówić. systemem Pro lub wykorzystać te adapterki w innym miejscu, gdzie chcemy na przykład przymocować sobie skrzynkę, jakikolwiek inny moduł z Pro. I dobrze nam znany kart. Ostatni element, tak? Podstawa całego systemu, wiadomo, solidne koła, metalowa oś, aluminiowa, teleskopowa rączka. Okej. Myślę, Słuchaj, że podsumujmy to. Ja mam tutaj u siebie tak, Milwaukee 3 elementy, DeWalt 3 elementy, a w Kubricku Kubrick. raz, dwa, trzy, cztery. Mówimy o skrzynkach i o koszu. aha, I również 4 organizery, więc 8 elementów 8 versus elementów. 3. no to jest różnica. To jest różnica i co chcieliśmy podkreślić w tym odcinku, w przypadku organizerów macie dostępne różne wyposażenie, a w przypadku skrzynek macie dostępne różne pokrywy, czego nie znajdziecie u naszych szanownych konkurentów. Okej, czyli teraz przechodzimy do systemów bardziej kompaktowych. Kompaktowych. To teraz mamy systemy bardziej Kompaktowe. kompaktowe. I co, i tutaj porównujemy takie dwa bardzo popularne, czyli Piotruś. Stanley Fatmax i Kubrick Pro. Do tej pory chyba jedyny taki profesjonalny, wielomodułowy system. Mówiliśmy o tym, dość leciwy, jeśli chodzi o obecność na rynku. I myślę, że tutaj już pokazany w pełnej krasie system Kubrick. Z większością modułów i znowu pamiętamy o tym, że tu jest 1000 zł i tu Właśnie jest o to mi 1000 chodzi, bo wystarczy porównać w ogóle jakby wysokość, nie? Tutaj mamy 5 elementów, jest kart, jest średnia skrzynia, mała skrzynia, jest pojemnik na elektronarzędzia oraz mamy do dyspozycji jeszcze organizer, tak? Tak. I tutaj oczywiście informacja istotna dla naszych kubrikomaniaków. Wybieramy i tak to liczymy, że to są najbardziej atrakcyjne ceny, tak? Bo oczywiście można bez problemu znaleźć samego karta za 600 zł i te skrzynki w dużo wyższych. Tak, tak. 1000 zł to jest naprawdę okazyjna jakaś cena przy odrobinie pracy na Allegro. Okej, trochę siedzieliśmy i szukaliśmy w internecie. Ale jest możliwe zrobić coś takiego i jak zliczyłeś, mamy w tym wypadku 5 elementów. Tak jest. Chcący tutaj to zliczyć, chwilę nam zejdzie, tak? Ale zacznijmy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. To są tylko organizery. Czyli samych organizerów mamy tyle, ile wszystkich modułów tutaj. Następnie raz, dwa, trzy. To są dwa toolcase'y, dobrze znane, uniwersalne pojemniki i nowość, Technician Case. I to są tylko pojemniki na elektronarzędzia, gdzie my tutaj mamy jeden taki pojemnik, Dobrze, tak? dobrze. Proszę Cię, pamiętaj, bo się zgubię. To już było 8 do tej pory. 8. Od góry licząc, 5 organizerów, 8, no. 2 toolcase'y Technician Case. Następnie mamy 2 skrzynki, 2 toolboxy Pro. Jeden klasyczny z przegrodami, drugi aż z 5 organizerami w środku. Tymi Multi. tak? Pamiętaj, że było 8, teraz To jest są 10. 2 skrzynki, to jest 10. Organizerki w środku to już jest 15. No to już nawet jakbym tego nie liczył, ale okej, no 15. dobra. No. Następnie uwieńczeniem całego systemu jest oczywiście dzielny kart, który popatrzcie, pomimo tego, że tutaj te same skrzynie ważą kupę, dzielnie daje sobie radę i nawet jazda z takim dużym słupkiem jest możliwa. Możliwe, chociaż niezbyt wygodna, ale dobra, czyli samych bazowych elementów mamy tutaj 11 plus 5 organizerów multi. Plus 5 organizerów, szybciutko pokazując to naszym użytkownikom, bo scharakteryzowaliśmy to. Oczywiście są klasyczne organizery z kubełkami. Stanley Fatmax, klasyczny organizer z kubełkami. Chyba na tym się skończyła opowieść. No, tutaj Następnie organizer 200, też z kubełkami, ale z większą rączką, dodatkowymi kamerami. Głębszy organizer Pro 300. Następnie
organizery z wkładami piankowymi. Tutaj wzięliśmy Pro 300, tak? Czyli takie już dość głębokie, pozwalające nawet na jakieś elektronarzędzia. Czyli to samo, tylko że to jest z tym. Z wkładem Z pianką. piankowym. To dwa mamy tak. Dokładnie tak. Następnie Pojemniki na elektronarzędzia. te klasyczne z piankami. Masz, no to ja mam jeden. Popatrz, układamy to, może się troszkę oddzielimy. No. Bardzo proszę. Następnie nowość, o której wspominałem, Technician Case. No to ja dalej jestem przy tym jednym. Proszę bardzo. Następnie mamy toolboxa. Stać nas na to, żeby był wypełniony organizerkami multi. A nie, to widzisz, to ja mam dwa. Przepraszam, mam dwa pojemniki na elektronarzędzia. Słuchaj, nie oszukuj, bo to wszystko zostanie No, ale wyłapane. jest trzy, dobra. Dobrze, mamy skrzynkę, z której wyciągnąłem organizery multi, Toolboxa Pro. Następnie klasyczna skrzynka. Coś tam masz bogatego chyba? No nic. mam tu takiego jak ty. Jakąś ten. Klasyczna skrzynka z 3 Tylko przewodami. jednego. I dzielny karcik. Dobrze. Twoja kubka, moja kubka, tak? Ja wydałem 1000 zł. Ja wydałem 1000 zł.